Erlendir ferðamenn bókaða stærstum hluta ferðir sína til Íslands sjálfir á netinu. Þegar ákvörðun hefur verið tekin vill fólk eyða litlum tíma í að ganga frá bókunum. Það yfirleitt ekki mikil þolinmæði til staðar gagnvart flóknum tölvupóstsamskiptum þar sem beðið eftir upplýsingum og staðfestingum. Langalgengast að þeir sjái fyrst á netinu þær upplýsingar sem kveikja áhugan á Íslandsferðinni og þar leika leitarvélar og samfélagsmiðlar stærsta hlutverkið. Leið og ferðamaðurinn bókarferðina ákveður hann einnig það helsta sem hann ætlar að upplifa á Íslandi. Hvort sem það George í Texas sem langar í jeppaferð á Vatnajökli, Akari í Japan sem vill dásta norðurljósunum eða Stefani í Þýskalandi sem vill bóka trúshestaferð yfir hálendið, eins gott að fyrirtækin sem bjóða þessar ferðir séu vel með á nótunum, komi sér skilmerkilega á framfæri með aðgengilegum upplýsingum og síðast en ekki síst mikilvægt að bókunarkerfið sé einfalt og skilvirkt. Því öll viljum við krækja í þetta fólk sem fyrst í ákvarðanaferlinu. Í þeim tilgangi stofnum við Pipar Travel til að veita íslenskum ferðaþjónustufyrirtækjum sérfræði þjónustu í markaðsmálum.